a chroeso i dorri mi. Dyma sesiwn gwyddoniaeth ni ar ddydd Gwener. Helo, helo Mimi. Helo. Helo Ifan. Bawb mas na. Helo, mae hwn yn syniad syml iawn i chi. Dim angen lot o bethau o gwbl. Bach o papur tŷ fach neu kitchen roll. A mae dyn ni Sharpies fan hyn, peniau parhaol, so permanent markers, oherwydd os ti ddim yn defnyddio permanent markers, maen nhw'n mynd mewn i'r dŵr. So na i ddangos chi'n gyflym a wedyn nawn ni arddangos cwpl o rai yn gweithio go iawn. So ti'n dechrau off gyda'r papur tŷ fach, mae 2 darn, so torri off 2 ddarn a plygu nhw'n hanner. Okay? Ac ar ffrynt, chi'n neud, fi'n mynd i neud coeden fan hyn i chi, so chi'n neud coeden just gyda'r brigau, so dweud coeden yn y gaeaf. Tu ôl, dych chi'n neud coeden yn y gwanwyn, so nawn ni neud y brigau. Ond ar ben y brigau, ni'n mynd i roi dail y coed gwyrdd. Fi'n mynd i wneud hwn yn gyflym so chi'n gallu gweld e. A wedyn fi'n mynd i roi, be yw'r un? Coch. Coch, ie. A fale falle? Ie. A fale, ond allwch chi ddefnyddio unrhyw liwiau chi moyn i roi falle blodau ar y coed. Mae'r coed yn tu fas gyda blodau pink hyfryd. So wedyn chi'n gallu gwneud blodyn neu unrhyw beth chi eisiau. Ond mae hael dyn ni fan hyn hefyd yn dros e. Hael. So nawn ni ddangos y coeden yn... So wedyn, ar ôl cael y papur tŷ bach a'r Sharpies yma, mae angen bowlen neu rhywbeth gyda dŵr, just dŵr o tap yn iawn, unrhyw dymerydd. So dyma ni, nawn ni roi'r un coeden mewn i ddechrau? Ie. So dyna ni, dewch chi weld fel mae'n gweithio. 3, 2, 1. Wow! A dyna'r coeden y dan yn dod mas. Fel hi da iawn. So nawn ni gymryd hwnna mas. A wedyn nawn ni drio yr hael. Gawn ni roi fel da mi. Okay? 3, 2, 1. Wow, cool. Dyna ni. A'r un ola mae dyn ni blodyn. So ro fe'n fflat fel ar y 3, 2, 1. Oh, man. Hyfryd, blodyn lot o liwiau. Iawn, gobeithio bod chi wedi mwynhau'r wers gwyddoniaeth, yn dyfe? Damonwch luniau ni o'ch holl stwff chi. Na fideos o'ch chi'n neud o fideoedd, ie, o'r hyd a lledrith yn wrth i ddigwydd. A helo anferth hefyd i un o ffrindiau dod i mi, Max, sydd wedi bod yn gwylio bob sesiwn gyda mami a dadi am Anghydydd, a di ddim di llwyddo i gael neges i ti to, Max. Felly, mae'r sesiwn yma i ti. Helo, Max! A helo i mami a dadi yn gwylio Anghydydd. Reit, mwynhewch, a welwn i chi gyd yn hwyrach. Hwyl! Ta-da! Hwyl!